Jo mukene gukato gucito Jupadola ca. Ci Rubanga onongo ni kaka moni eni ma dong ci nge kicako nyinggi ni Acholi-ni, Promise Land ma meggi tye ka ma wan watye iye-ni. Ci dong owaco ni ka oo i Promise Land ma megwu, wuti kwede, wupur, wugwok lee, wucam gin ma a ki iye, opitwu ki litinowu. Pe owaco ni wucit kunnu ci ngat ma obino, ci ka ngat obino botwu wumi ngom ite wek en opur, wek en opur, wun wunen anena, ci i agikkine wun dong wugam ciling mo ki iye manok ni wupango onyo wucato ci wukwo kwede. Pe tye kite enoni. Kimito wan oti ki ngomwa-ni. Mono wiye wer ma mito wun wunge ma pud pe adugu i kom Professor Ogenga Oturu. I kare ma Peace Talk obedo Nairobi, ma Peace Talk peya ocito kunnu, Tito okelogi kare ma gin ki kukukuku ma gin gubedo kwede ki gavment pa UPC. Tito okelo ma wun wungeyo ni Baziligi ma guturo gamente eno-ni gulwongo ladit ma kilwongo ni Olara Oturu wek obed preciden me Uganda. Olara Oturu ma tye professor ma wan wangeyo ma kite ber-ni onongo en tye minista me foreign affairs. Olara Oturu okwero oko ni en edegi ki i ngeye en dong lweny gire dong Tito guketo gamente onongo Tito pe mito bedo president bene ci dong gidiro ladit obedo president. Lweny dong obedo tye peace talk obedo Nairobi peace talk obedo Nairobi Bazilli gi gukwero ni peace talk ba ladit eni ma tye timo peace talk kedwa ni ba kite pe da nyeri eni ni kite wan pe oniang wek walweny alwenya naka watyek pekone. Olara Oturu okwero ni pe walok aloka gin biyubbe. Joni otoro wigi kunnu, lweny dong odonyo wa i dye ot Kampala kikome ma gin dong giniang ni giloko ricaci nyo lweny dong otumo gin dong ocelo ngwec guringo i gang kany gukato kwede kunnu. Wan pud otino an i kare-ni akwano P7. Mwaka pyeraboro wiye abic ka pyeraboro abicel dong dwe me acel kituro gamente myero acak cinia kwan dong pe pi mwaka aryo an abedo abeda dong an akwano jami mapol i kine mukene anongo waraga mo ma tye bene i cimma kany ma kicoyo nino aparangwen me dwe me aparacel mwaka alip acel ki miya abongwen ki pyeraboro abicel. Kicoyo tere ni Trema. I waraga-ni, oloko tam ma onongo kikatti kwede i kare ma dwe me acel onongo dong lok dong ongayo Bazilogi ci guringo woko. Ma waco ni, Nongo kilwongo in ni monkeys, baboons, anyanya, gin ma konye peke, pe gukwano, pe gingeyo gin mo. Ci lakit jo-ni omyero dong gubed pe, ento ma peya ecoyo waraga eno-ni kare-nu tam dong tye ni ka twere ni kiyub Uganda manyen, ma Uganda manyen-ni nongo wan wape iye. Wange ngole ki Lake Albert bino Lake Kafu ngol lakite moni wan eni ni wabed dong pe ki yone lewa ma ladit joni obedo iye ni ocit kede kunu ento warga eni ma an akwano ma tye bene cima ni ma dong guwoto ci guneno ni mm, ka wangolo joni oko woko ngom ma gitye kwede ngome ber ma pe lare gunongo ngom tye maber. Gunongo ga weng tye maber, gunongo kit jami weng ma kany tye maber, wa dano bene ma wek konygi pe ni komgi ber. Ci lacen guloko tammo ni kiwek map me Uganda ogak kit ma tye kwede. Ci map me Uganda ogak kit ma tye kwede kombeddi-ni. Ngo ma dong otimme ki i ngeye? Jami mapol otimme. Lweny obedo botwa kany ki jami mapol otimme. Ento kombeddi ma an aloko-ni, jami maraco dwong.